May poros labud Kapampangan. Oy ni, achuta na naman kang kakatamong pamanyubok. Tegulugan video niya. At iting kakatamong kaduandalan pulot limang pamanyubok. Nagbisan ko na Patong mo niya mo kay lameseng kaya kang gadget. Patong, tegalugan niya. At inyang katulad na mas manayuninig kang Kapampangan. Intutuki, inga manong manghinayang. Tagalog na ng manghinayang, Balo yung katulad na ninig kang Kapampangan. Ini prefix issue ya. Inga manong niloko. Anong karakal ding linwal tamong amanong magumpisan kang ena, yan Kimoya, patse makanyan niya. Sulot yun niya mo kang comment section ng katulad ng mas manayuninig kang Kapampangan, yan niloko. Si Karanda ka ken, mga twiran ka pa mo, mga twiran. Yagalugan niya yan. Salamat kaya kayo yan, kaya pamagbati yun, kaya kanakong kaya baita na, pamagbati, yagalugan niya. Balo yung katulad ng mas manayin kaya Kapampangan. Kanayin niya mo kaya comment section, Inga manong masagana. Wari, masaganang bagong taon naran, Masagana, yagalugan niya yan. O Tagalog yan. At yung katulad ng mas manayin kaya Kapampangan. Karatig balen na kaya kayo kaya kami, Karatig, yagalugan niya. Intaw lindili, makalungkot, sungi tayo balo kaya Kapampangan nga manong buntis. Yata na mo, patya Kapampangan tamo, ipangapampangan tamo. Nagkakatamo nga anak, nagkakatamo nga po. Pangapampanganan tala panagalugan. Haluin kakalimuan darake yung kakatamong video. Kaya ba't yung inalben, Tanamo, dakala salamat, luid, tamongan.